Helo bawb, shwd ych chi? Mae'n amser yr Ewros. Come on Cymru! Mae Yws Gwynedd wedi sgwennu can arbennig ar gyfer y Ewros o'r enw Ni Fydd Y Wal. Falle eich bod chi wedi clywed rai o ganeuon o'n barod? Semona fi a drwy dy lygyd di. Anthemau, rwy'n deitha chi. Sgwennwyd y gan yma blwyddyn yn ôl, ond nath plans newid tyma bach. Ond nath y gan yma ddim mynd i'r bin achos mae'r Ewros yma. Hey, come on! Ewros 2021. Mae Yws Gwynedd yn huge fan o bêl-droed a chwaraeodd e mewn tîmau ym Mlaenau Ffestiniog, Porthmadog ac yn Gaernarfon. A dros y cyfnod clo mae'n sôn bod wedi rhoi tyma bach o pwysau ymlaen. Nawr, does dim byd yn bod efo ni, ond syniad y fideo yw fod yn trio colli pwysau gyda help ffrindiau o'r enw Jason Jones sydd yn chwarae'r personal trainer yn y fideo. Mae'r can mor catchy a dwi'n dwlu ar y ffaith fod hi'n dwyieithog achos mae'n apelio at bawb. Hefyd, dwi'n teimlo fy hun yn mynd yn rili gyffrous ar gyfer y gemau. Mae'r can yma yn real ysbrydoliaeth wrth i ni weld Yws yn treino'n galed ac yn gwella ei ffitrwydd. Mae'r gan allan yn awr. Felly, gwnewch yn siŵr bod chi'n ado'r banger yma i'ch playlist a cael bwgi wrth wrando. Ni Fydd Y Wal. Diolch am wylio a cyn i chi adael, gwnewch yn siŵr bod chi'n hoffi'r fideo a danysgrifio i'r sianel yma. A chofiwch i roi sylw am beth ydych chi'n feddwl am y gan yma. Hwyl!